Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. And of course, my practice. Wow. Siwa e au wala i se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le inisiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful. I feel my nei loy le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tu pe serving sa. Ka pe mo I le ulo to ke la. Io lo ustonga te mai tai pa le mie ma lau ka pineta. Man fai na ma lo sa mo. Nu atu ia pa tinho tau sana. Sana fai na le na pa te mai ne so mato. Na nana. Pa ma lo fo la. Ma lo so ko mo. Ma lo le uta tau pai. O le au atu ai tau nuku. I wha ngāso ruino Faafiafiaga. E ia te au le hapa ma whaaloalo. E polisi a ele au au te tene o lau Faafiafiaga uma o toku sao o wāni mei whāmo koe. Mai o te whalau atu ai mananganga maulano. O le au wāna mai lau Faafiafiaga mo bua. Mori te tana ina o whamana tuino. O le ono skutasi tau sanga. O le tuto tasi e tui tātou atu. Today we come to the second part of our celebration for the 61 years of independence for Samoa. A celebration of freedom, heritage and remarkable identity that symbolizes culture and norms. Your Highness, Head of State of Samoa, Tunga Tumaneri Whanu Maletoa, Suala Vili Rua Manamasioku, Council of Deputy, Excellencies, leaders and neighbors, countries and government, Honorable Ratusis Venuabu, Prime Minister of the Republic of Haiti, Governor of American Samoa, Honorable Pilitimo, Deputy Prime Minister of Kingdom of Tonga, Deputy Prime Minister of New Zealand, Your Excellency, Honorable Carlos Sikulo, Deputy Prime Minister of Cook Island, Daulu of Tokelau, Honorable Kelly Kaloro, and government and our diplomatic corps. Now we are coming to the main celebrations, the showcasing of cultural performances as indigenous vocals and songs and dance that portray the unique culture of celebration and acknowledgement. I will now call upon our first entertainment to the ground for the performance of the day. Datu tu malo palodi patpa, ya e mai roa sawia, palova roa le lewa, tatavia datu malo palomia. Te mai patpati. Datu tu malo lo wa hai mai. Ele vai le pio ta pa le kolupa, manu manu ya sangiana. Palova roa le sawia. Lauri, e wha, o leo o ko ai, I malai. Malai o le wha ngā kangi e Samoa. Mea lea, o le wha koe moe o lau o le la au o le soifua lea. O leo o fufonga, le fufonga le aso. A o au sa ma whai
Sa ole, ka paso i le ku, wa, le fio mai o fio ma ko ma sili. Le suo la, wa, pa io ka au braso. Ia wa, le suo sa ole ma sa la bua. La uniu ma sa lua. O ku ya kuila. Elea, la alo aku palauri, ya sa ko sila, alo mai, olea la ka fai palauri, esa sa o maku. Be kau o Faafiafia, awal kalai o Faafiafia moe, ole omo su markasi, le kumalo palauri di Faafiafia, alo mai ala kapuinga, lau fainga blena, kupu mai, yonga pulanga e benga Faalupe, dia alo mai lau sila malau mai moa, ole alo palauri di Faafiafia, mangia di Faafiafia moe. Valori per far! Buonua! Buonua! Sana. Ata. Ata. Baca! Baca! Don't give up! Bapak ini. Ata. Baca! Hey! Hey! Sorry!
Faa. Malo Fafai. Ya. Kita yang nak itu kita lagi di rumah. Ya lena fa matu Faafiafiaga lo tumalo. Ele no ayat matou. E yai lape Faafiafiaga. A fai wasala se tama ni falfa. O yai mota. Yo no tupu maunai. Fata fea ya wawa sabili. A leo na fai watu. Le Faafiafiaga para le falfa. Matu te tatalo ma le whāroalo, te mao le tumalo, la wawhiona, leota laki la mostesio, o le ministafo le kāpeneta i mutaga luego tina mo te maitai, ati ngai umu manu sotau. Tasi mo lau whare toa, awhia maia, sakasaka le tātou taurulu. Te tala mora matu wala ria, so se palau le tautina o tautoto, o le alamo le tāsotanga, awhia mai matala mai ana. Sa mai sua lo tumania wale tatu tumalo tasi mai sala fai wa mai fai sona sawa walo wala via ya matu tala lea wala ngalo lo tumalo lo mwana Ya tatu fai yo le fino. Yo la na ele usai tatu komisi. Ya la oyo le pule.
pai lava no pinalo ai tu ko le manao le komiti para mono le komiti ma lo va tai mo Faafiafiaga ma te mo pili nei atu Kasi ko yo mo se pati tele mo Faafiafiaga ma to pili ko lo ni fa ya o no pili mai no le motu kala fai wa Faafiaga o le tuto taso o sa pa o pa sai ua le la sa mo ta mari le poi wa mate no por moto a le malai te pa wa pai pa prima o Faafiafiaga wa ula o pale poi o pale pai le o pa mo le tema te fono komiti atu ka pinana mani tuto tesi le tema Pazia come na ventata, appena non fa ministero, capene tombole da nana fa tai, ma l'altra appena fa tai montani fa l'alo di tutto la au, fa mandice comiti, e war fa na trina leono scultasi, e sama malo tutto testi Samoa. O sa nie, intanto malo se me alofa, e tali masine ai no fa malo mai, e tali fai tau le valau. O se reni Pulu lima te tālāli nei. Te mai patpati. Tā poi mo. Toi te rivanti mo toi te lawantu. Pulu ono tala pai. A tala pilerim. Tali loto pulau na lima. O ni a fe tu o lala. O nei. Langa ni pia wale. Ia langa pia mata lolo. Kanur manuia. E poi le viringa i le tua. Tumna tua lewa. Ai mai tamut. Ia le tatou Faafiafiaga lo lua ia le nei vaega o le atiaki ia o le afioaga o samusu o fai masui ia o le tumālo o sa le pata i tupaelalo ia ua alo latou sao le tupotasi o lenei tusaga ia ua le paia maualuga i le fio tango mo le matua la ina sa tango ia lana tai a moa o le matua ia manu ia te oi fale atua ia pa mai sosovia ia o lotou avanoa lenei ia ua Faafiafiaga o le tatou tutotasi lenei tusaga o lea ka oko ia le upu ma le vaelā e pei o upu i fai magai o lea ua kuka e kāna le saʻalaina sa tunutogo ma le ala kaua kafa mangingo aka e pei o le upu ia Faafiafiaga ma pai alala auā le faamagakuiga o lauopo sikukasi tausaga Samoa ua maea ua ku'ulaupua ma kokō le iu o le tuaoi auā le kakou akapuia ma le makaisau fofoa ua maea fo'i o ngā pai urufangua le kaiao ma le aso e le tufonga o le aso ai lē mafai o ngā makopukua o kopaia ma mamalu i o mamalu faleaku'u Samoa ai maisi o mamalu falemālou le afio kama ma aiga ma lakau kama le usoga kumua ma pule i kuau ma lakaua aiga i le kai ma le va'aofouki su'usu'a ma le vaipulua fo mai tulagi sa ole ma sale aulua ma le lauligo saelua e a le afio o le fa'akui o le moku kama ko'o o le faleula e la'auga makasi ma upu ia ke o le mokokele o mamalu ga Samoa faleaku'u o mamalu falemālou afia o lauafioga le au mamalu o le mālou lauafioga tui ma le atifano ma lau masioko afia lauafioga le sui a le fogo o sikopia lauafioga le mamea lo paki ma lau falikua afia lauafioga le foga fekalai o le maoka ma lau falikua afia lauafioga le faamasilisili ma le mamalu o le faamasigoga afia lauafioga le kamaikai palemia ma lau kapegeka ma le mamalu o le palemege o lou mālou tukokasi o le
ka paporu fa ka ngai nga o lo fa nga malo Ya. ai makua ku ya fa nga bela ko kopi ya ku o lo fa fa le manu ya pio ama mala fa Samoa o le ku malo le yo ale baka iku pa ilalu o mai si Faafiafiaga kali la wala au awalo masa Faafiafiaga pai ala ole awale afio le ku ya ku fa ngofo karenga ya kafua afio la malai afio le kai ole ku mole ri ole ku o pule na kakai na vima malai tongu tale ungua male la ngofo fali lua pai na fio ano kango mainga le makua ya moa male ngofo mainga fali akua male mamaru wa fia mainga kaiwani alo mfanga le afio anga ya male male papa mesuani makua ya kawili mamo sori kama pa markuson makaafa po ki male au rumwa se mombogi yaku se au e ala ilanga siva fale angu ati pakia no wasi soifua Samoa ya o ko mamaru malo mai papo ai mesel mamaru le wala utia o pa ia mamaru waku pakini o kausala ai usi sila mare mai moa ya ka fai kulo ni ku malo Ma so le pai ma ko yo ni ku malo na fiona. Ese foi kama siva. A siva wina ese ngei. Lea wo mai masabusu. E Faafiafiaga ka ku malo. Usi o tisira mara mai no. So ia kio o mai mo ka ku wala wia. Faafiafiaga
mai te watu lewa. Pai mai Faafiafiaga mātuko pie, ana pio amo Samusu. Ele umale mako mihuke. Ya. Ole amako boi ya tua. Ape mihuke. Ayo kakawa. Wakua ole aino wakua lu. Ya. Pai pule uma ya tua. Wakwai wakua huse paria salai. Moro kusura. Apio mai kako sasa kakas. Lawa pio mai kai paria. Ya mese foro ni kumalu. E dua mapai puli. Ya. Mako pesi pama vai ya mako kuwa lo leo ni ya na pele ngano omua portanto wa fianga mali tumaro
Koe patumu e le tua i se wala papai o pie. A ole a mātou po. Pamalo Samusu le mataria. Tanga mua. Wai sa ki pai ko ko la ina wai se pa mua. Ai si le pio fa bai ya. Le pio so le manu. Mana la via. Pa le na pa tai pa malo. Pa ya to. Maria o. Pamalo tape. Pamalo itali kala au. Ile fa tala au. Itu pena di malo, malo pembaca waktu di waktu ini waktu. Mungkin ini pai mungkin pai, jadi apa? Selalu adua malpua tertayo, di waktu tu ai ele membenua bawa rumah lebih oleh tua. Orang ingat itu apa yang harus dia komiu, wah pai itu tua memalai. Sepuluh mape, di malo kontak tu malo. Papa kele mo papa piano mati mo pi. Lo sao ko dia papa na tuina. Lo no skuta si tau sana mtatu malo tu tas. Papa sa musu. Payo da piano wa tu ya tano maina. Bai se no ka tu tana. Mano malu fala tua. Saya kasih rumah rusak. Ya, adewa. Ana visual katu Faafiafiaga ya mai. Ani pate chupararo. Ya leo fo mai katu koruma. Ole Faafiafiaga mungoni. Kama twina lo bono se kuma martasi Samoa. Isala talo na ikuto tasi. Ya wakale ya kama mkulua. Ifanye suri. Ulituma lo aile kai. Ya ifanye la tusao. Ya walo katu tutasi dinete sana. Ya sumaya aro male to mozori ya ma korfo mori patei ya mamamaru ya ati malotoro ya lo tutemne nei ya wale to muina ya Faafiafiaga antato marolo tuko tas.
seremoni ia se tātou whapolo. Ma se whasangi o tātou tamai lang. O si whapolo. O sau e tali la wala ulia. O la upulelia. O si whapong. Mama,
tau lunga me o mai ti fa nei. Wa fiona to mai tai Balbia. Mai malu gabinete o Samoa. E ai si fa o ia ina tai. Leo le atu atu ala le matu pesi. Se I fa fu mai.
time, and it's time to say farewell. Well, I thought I had that. What's it back on?
Sui fonga whakalai, lau whakalai ngā pāu ma lau wharkua, a whio mai, kara mai ao, ngā kau o luma kako wha moe moe. So se a inga re kai o le pēngei, rea su mai kara mai ao, ma re kei ku o moe whamua. Pākai. Malo kua, ewa whakumatu tātou malo, e se koi le manu malau ria. I se boi ia, o le tātou pionga lampa le tau runga le lapto ia, le fui laua e tano mai malo, ia o le tātou whamoiboi o lau. Tau runga le pahu mai koi tātou whamoiboi le nei aso, kamaka tau via, i e pei nei tātou.
Whātai, tu alo nani toa mautoi, koe koi ta pāu. Ai mai se o tarenga mana whakotana tima o tonu, mā lo whātai. Au na whātai mā lia tila me tua, uma tātou presentation day, Mr. Tātou, mana tātou poklame i anu whai oi lea. Ui ai la mona leo walomo i lo wa te i whai wai bau, te malai i whau. Ua sa vini wha puna o matu, manatu malamona i leo ua te whai. U ea le te loa manamatina i lau sasana. Te ua mata rupe, lau whai wa sasa ua ori ori riva riva. Te ua sila miole mio, te mauta, malu ua papa au. Pa leo le nganga o pāmele ina mani loto o taku sotua i le pia. E se na pionga ta te kono. Le komiti taina le Samoa potu pa tai ta pena. Pa malo pa ispena le awa i si i pale o tu moe maunga. O si tau paiaki o komiti manola andia le pio anga mulpenua. O le ua e tani. Te ringa ki alongo o pa o te pia koe le manunua nai te paungangana. O te tala le pēma mai tai whapia ma komiti, tini tau kaole uto, no pātou e toe leo ni u, ni kora o wale kapua inga le pioanga ma le tu mālo. A tariu ia iai le lopa tau muri muri le tua, ia sanga tului. Aua le inase lo kuen, kuen lako o le tono lo kuen, e ia mamau apa tono, aua tariu ta kapua inga. Aua kau mia le mālo, se me alofa o pata wā, a wālo, whāmalolo mai a me skoi o tani whara via, e tu tāi man whātala o lai. Pulu lima ape i tā lā. Rea poi watoia le lawa nei, te tasi poi o minsta, tama whanau le tumalo, la inga tai, pulipola na losa, na kema minsta pulipola na losa konyo, ua o tau maina, le ake tā lā mo le tātou piama, te whanau te tumai. Le fua au ai, te pionga te mā le tumalo, le pionga te sui fonga pitalai, te pai au pāngu le foiwa, mai le papoponga mo le tō pasese, e tōru atu e tā rā. Te tumai pa mamole, pātai le pionga te tule, ma te mā le tumalo, mai te foi le pionga te fonga le kono. Ia iai anga le leo le tua, ka tuama le fua, e tutu ilo ime tātou ilo nā nganga pata luina pa le manuia i numa fianga, ia ia ilo nā ngari rei. Pani e tele le nei fiat. Excellencies, we have just witnessed part of our culture, our tradition, our entertainment, which makes our Pacific countries unique in the way we express ourselves and the way we entertain others with respect. Part of our culture is reciprocity and recognition of our guests of honor, our friends, our families in this vast blue Pacific continent. Your Excellencies, the Chairperson and the Committee for Samoa's 61st Independence Anniversary celebrations 2023 would like to make gift presentations
to you, our guests of honor this afternoon. As we say in Samoa, Faafiafiaga. Thank you indeed, Excellencies, for gracing us with your presence. The Prime Minister of the Republic of Fiji, and your good lady, Mrs. Sulawesi Rambuka, we not recognize you for joining us. The chairperson of the committee, we also have our AA printed materials, 100% for your good. The Honourable Deputy Prime Minister Malo people. The of the Cook Islands, Honourable Robert Tapaitau and Mrs. Tapaitau, Kirana and Metaki. Thank you, sir. The presentation from the chairperson and the committee of the 61st Independence Anniversary of Samoa. The Honourable Deputy Prime Minister of New Zealand, Honourable Kamal Sakoloni, thank you indeed for joining us this year. The committee has a presentation for you, Honourable Deputy Prime Minister. Lau whionga I kovana, o malo tuira mundu, kiri lau whaamaro mai. O maurunga, o whakamoe, o malo tutasi Samoa, I le whio mai lau whionga. O se nā lofa mai e whio mai mai kai pāmi, mai komiti o tāmina. Lau whionga I le ulo toke lau, pai pule keri ahano kalolo and Mrs. Atene kalolo. Thank you very much for being with us.
lau fia mo i whatari a mua a mata konu. Pātei tele lau fia mai. A o luma hoi wha moi moe, i fia mai te tai o le malo Samoa, o luna malo tuto tasi i le fia mai o lau fia mai. Congresswoman a fia mai u whatari a mua. Ya si mais patele mo tanto malo paronia au mai ran pamoi e ya te u ya tele sta wai o sta bai o yo mai te ta malo yo mai pamia mo Te pasipo como ile tua e te pule mai longa ngana e pei on sauno iai o te pate longa e a mai o la manere o le nei sauno fa malo e sanga pa na tu mai e pea o tato toki o le malo tutto tasi ua poe ina mai mo le nei tupulanga, ma tupulanga e le soi fua mai. Ua ese le nei aso, i le patumulia o tia whaunei le afio mai e le tunu. Ai mai se a ona, i tanga ruenga mpala tonga o nungu mafio ana, ma komiti ese sa patino, la lato solo whaaloare. Whaktaitele le whamaupopo, Pamalo le taupati mai, ilo tato pāmoe moe. O te patai atu i tu malo, mafio anga sa lautomia, e Faafiafia i nei asu. O lau tāua ia, e sila mai mo aina tutuku mo tato malo pāloaruia, i Faafiafianga whasamo moni, ai sili o whataua lo tau sao. I le ono spurutasi tau sanga o le tato tuto tasi. Pātai te le atu le tu malo o palauni ni whaalewha, le tu malo a le pata i tu pai lalo, ma le tu malo a ina le tai, ua tau alunga i ai le tato whaama noe le so. O le awa noa poe le nei, e
iai minista ai maisio tanga wena fa kala o tonga ai malo o lo a fia I komiti o tape nanga o tuto kasi mo le tape na ina o le yasu ya familia le tua yo o tu fai Samoa o le titali yo tu mo per tatu tokio na lo tuto tasi mai tatu mo per ki le mu le tua e taita iai e tatu ko lam. We have now come to the end of the celebration of 61 years of Samoa's independence. We welcome every opportunity to fellowship and to share on the essence of sovereignty and the success of our democracy. In this regard, let me acknowledge all those who took part in the march past this morning. Thank you for supporting our program. It was especially joyful to see all of you enjoying the occasion. Let me also acknowledge the districts and villages that performed this afternoon. Thank you for accepting the committee's invitation to perform. Your contribution to this year's celebrations are memories to treasure. To our guests of honor from across the region of our Blue Pacific family, can I thank you for accepting our invitation to join us in celebrating 61 years of Samoa's independence. Your presence has made this occasion more memorable. We pray for the Lord's divine guidance on your journey as a region into the future in a spirit of genuine partnerships and solidarity. May He lead you safely back to your home countries. I wish to emphasize the contribution of our in organizing milestone events, both in Samoa and in their respective capitals, to mark the long-standing partnerships, friendship, and diplomatic association with Samoa. Thank you, Your Excellencies, for the goodwill and support for Samoa. May God bless you all. Soifua Maimamua. Faafiafiaga, Samoa, thank you, Prime Minister, for your closing remarks. Olewa tātou tau mai I le saulina o I muli mo le whamatuina le osu tastu sanga tātou malotu o tasi o le toi whaao, le malo le malo o le tuina I whailau o le tanga mai o le malotu o tasi o Samoa. Melea, ele a o fo mai le kia mai I konsina me se foi o tulai whaalalo Moleatu I paia o tanto whiana, o whanua, siatu tua o tanto whaie, mai no ai fo I ma tanto mōi mawina le nisa amina o malu mundui, ka pia fo I tanto mea poeata, ma mole pe mawhai na siki o tanto cameras, e mawhai e mawhatino na gwena o mai ai, Excellencies, we have come to the end of the program. The last and final one is the police retreat for the lowering of the flag of the independent state of Samoa.
Whaido atu le tunu ta pena tu lai whanalo o rana whaala mun mori e tolu wa whana o le a whapapaina ta mun mole se tau tuna na i tātou whana as the squad proceed with their last act of the retreat, we'd like to warn everyone that there will be 3 empty rounds be fired by the squad to mark the end of the ceremony. Please be warned.
Ai palalo, au le pabalo tui. Babau. Amai. Tun. Ai palalo. Of the independent state of Samoa.
pese i nga fai wa lo ka yo fai ai leo total fai e le feo na piti mo fu ni fa bom
fine mu o le toa mahi o le aise na se ala i vaina le silesi o le fuafuanga i pio le whakamoemoina i le mātou māho ngā hia pule i lawa fio mātou whaatai o talo mahu o mātou talo lawa fio ne li ne ia mahu pui puia Samoa o poto i le malafono i te whao i le toe fo atu mise o na tanata nuhu ma o na te ta mātou te talo whapitoa